Kɛ nhiam, a ci yɛn diaal ner guäthkun diaal ti yɛn thi̱n. Ruac in bä lat bɛ bär kä bɛ cak bä. Mi la luɔk dämɛ nhiam dee wä kä nuɔɔri tin la Gaa-jaak. Ɛ la kɔn ŋäc kɔn ɛ wun ɛn, cäŋ ti kɔn wi̱i̱n ti gööl kɔn, kɛl. La mi tëë mi ci tuɔɔk kui̱c mi, la ben jiäk mɛn kui̱c mɛ. Ala ɣöö min go̱o̱rä bä lar yɛ. Ala min tuɔɔk tämɛ kä South Sudan, ja wecdan kä Gambɛl bä. La go̱o̱rä jɛ ŋuak bi kɔn ka guic wi̱c mi di̱i̱t. Go̱o̱rä jɛ bi kɔn a guic wi̱c mi di̱i̱t. Tämɛ ni yɛn a ŋa̱c ni kɛ time mi dan ni ci ri nhial South Sudan ni ci bin bok kä Nasir mi cɛ air space duŋ Ethiopia mi cɛ cuk. Ci condemn kuäär rɛwdɛ kä ruadɛ. Kä mi dan mi dee gɔr kumɛ Gambɛl, ɛn ɣöö air space ca bɛl kumɛ South Sudan. Ko ɛn sovereignty, including air space wec. Ɛn ɣöö ci kuäär rɛwdɛ jɛ gɔr mi ci nɔmɔ cɛ condemn. Ca wä discuss ni kä Clubhouse ni ci manɛ dan la ɣöö ci mi gɔaa. Kɛ jɛn gua̱a̱dɛ, ɛn ɣöö nɛnɛ air space dun mi ca violate, ba yik lar ko ca sovereignty dun ca violate. But kanɛ gɔr formally. Lo̱k kuäärɛ ŋäcɛ jɛ ci wä kui̱c kɛnɛ. Therefore kɔn go̱rɛ jɛ ŋuak bi kɔn ka guic wi̱c mi di̱i̱t. Ala ɛn min dee lar yɛ. Mi ji̱n ram mi lo̱k mi lat kɛ kä cie mani danɔ. Ɛn ɣöö guic yɛn ɛ ca dämaar raan dee näk raan thi̱n. Yɛn wiaa, yɛn Gaa-jaak, ti la cieŋ cany kɛ cuɛ waw, kɛ cieŋ ja̱a̱n, kɛ cieŋ rɛŋ yɛn i̱ ti guic ɣöö nɛnɛ mi lat kɛ kä gaat kä Nasir ci mi gɔaa. Palɛ mac wut kɛnɛ ji̱ kɔw. Tin ti thi̱n kɛ gaat nuɔri, ci kɛn bi lɔ jiɛn, ci kɛn gaat bi näk. Nɛmɛ mu kɔn lat ɛ kui̱c ɛ gɔaa, bɛ kɔn kuɔth kärɔ, la ba ko̱r nuɔri kärɔ diɛn kɔn Gaa-jaak banɛ busy. Banɛ rɔ näk kärɔ. Kä bi border ran in kɛn ji̱ ba, ji̱ jua̱mikun ti la no̱o̱ŋ kɛ kui̱c tini, cikɛ bi ben run ba border ba gɛk. Nɛy tini banyɛ kɛ piny mɛ wä kä Nasiri ɛ jɛn jiɛkɔ. Kɛ ɣöö di mɛn jakä kä ɣöö nɛnɛ, bä diɛɛr ɛlɔ̱ŋ ruac ëë cä nɛn kä kuäär dee ni min di̱i̱t, kuäär dee ni da̱ŋ rɛw. Minister of Defense kɛnɛ Chief of Staff dɛ. Nɔ kɛn bikɛ revenge bi kɛn thop. Kuäär mi jɛn bi revenge ni thop kä, bi revenge thop kä civilian kä. Min dɔ̱diɛn ɛlɔ̱ŋ min jiɛk ɛlɔ̱ŋ ɣöö dee jɛn bi wi̱c wa mi kä Nasir, kɛ dee ni ti dee ni militia ni do̱ri thuk tiecni. Ti ca ŋi̱i̱cni kɛ ko̱ ji̱n bi do̱ru gaŋ. Kɛ gua̱n thieek duani ram a dee do̱ru a threat kɛ jɛ mɔ. Kä ram min ji̱ thieekädiɛn, nɛy ji̱ thieekädiɛn ŋa̱c ci tämɛ a bi cok nɛy ji̱ thieekädiɛn gaŋ kɛn do̱riɛn kɛ ŋa̱k kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛnɛ tɛɛt. The same mɛn in tɛɛt nɛy gaŋ kɛn, ɣa̱likiɛn kɛ ŋa̱k. Kɛ ja̱a̱ŋ in thieekä kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri in thieekä. Therefore nɛy tɔ̱ cikɛ national army. Thilɛ kɛ mentality duŋ nationalism. Te ni kɛn mentality kä duŋ do̱r kɔ bikɛ do̱rkiɛn bi kɛn kɛ gaŋ. Nɛy tɔ̱ cikɛ ni der kɛ mɛn wun nɛ bikɛ wä rɛy ɣa̱li mi ti mɛn thi̱n kɛnɛ gaat. Kɛ ɣa̱l ti kɔ̱kiɛn ti ti tin kɛ mɛc. Kɔ nɛy tɔ̱ cikɛ national army. Min jiɛk lɔcdɛ loŋ kɛn gaat nuɔɔri tin cua loŋ nɛ ɛ kɛn general cikɛ cop ni kä raŋ duŋ general. Mi ŋäc ji̱ principal nyin dec kä nuɔɔr nɛ nɛ dec ram mi tëëdi ba ŋiɛc kɛ ŋuɔ̱t human right kä ba ŋiɛc kɛ constitution wec kɛnɛ tin kɔ̱kiɛn. I'm not sure ɣän nɛ na Bushok kɛnɛ Agolɛ kä ca ŋi̱i̱c constitution wec ɛn ɣöö tekɛ constitutional mandate mi bi kɛn a ran. Ci ɣöö mandate diɛn ɣöö bikɛ do̱rkiɛn bi kɛn kɛ gaŋ. Nɛ tɔ̱ mi ji̱ ram mi ca ŋi̱i̱c kä dec, ram mi ca ŋi̱i̱c kä dec, mi ca ŋi̱i̱c military ci rɛk ram mi ca ŋi̱i̱c duel wal. La jɛn very careful, cɛ ca go̱r ba ti diaal la traditional, la go̱r ba la scientifically. Mɛ ram mi ca ŋi̱i̱c kä dec bɔ, la ca go̱r ti diaal ba la kɛ duɔ̱p ŋutä, min go̱r dec. But tämɛ, cɛ tuɔɔk ɣöö nɛn, ni ti general lat kɛn ɛ dec mi ka̱n ŋi̱eec ɛ a wä. Ruac yɛ cä liŋ kä Minister of Defense kɛnɛ Chief of Staff dɛ. Gua̱n ruac yɛ cä liŋ kä Lee Tɔr Gili. Duŋ mi li tɔr gil la Minister of Defense. Cäŋ naŋ ko̱r kä rɛy ja̱a̱n dee guic kɛ safe. Ko ram la no go̱r ni National Army mi ku do̱r diaal kuɛ kɛ include. Ba tɛt nɛn, ba nuɔr nɛn, ba ja̱ŋ nɛn, ba do̱r kɔkiɛn nɛn. That is the National Army. National Army bɛ ethnicity tin te wi̱c mɔ bɛ kɛ yik represent. Ɛ wänɛ kä general ikiɛn, ɛ wänɛ kä dec in cɔal wä kula dec National Army. Thilɛ dec mi National Army mi dee ruac kɛ thok kɛl, kä riw kuarɛ kɛ do̱r kɛl, kä ti diaal kɛ ŋa̱dɛ. Thilɛ jɛ. Ɛn ɛmɔ cä gɔaa. Mɛ ni ɛn bɔ I cannot recommend ɣän dee nuɔ̱ɔ̱ri ti ca ŋi̱i̱cni kɛ ko̱ bikɛ gaŋ ni nuɔ̱ɔ̱ri, bikɛ jiɛɛn, bikɛ wä. Ni kä Bargazali bikɛ ɣa̱l Bargazali bikɛn kɛ wä gaŋ. Ti ti mɛn thi̱n kɛn gaat. Kä thilɛ kɛ constitutional mandate mi ca ŋi̱i̱c kɛ kɛn human right tin ca ŋi̱i̱cni kɛ thilɛ kɛ. Nɛmɔ you cannot recommend that ɣän ni dee tuɔɔk mi ji̱ ram mi wi̱du lɛdɛ. Ciɛn kɛn yɛn jɛny mi yɛn iti lo̱k ɣän ni ba gaat kɛn mɛn ba kɛ näk. Kɛ ca lar a kuäär di ni nɛ bakɛ revenge thop. Kä bakɛ cɔw nɛn kɛ wä kuny ti ram mi yɔ mi wi̱i̱ cua däm wä rɔ kuany mi dan yɛn kɛn wä kuny nath kuny ran kuny ran jɛn la wi̱i̱ a duɔk jɛ. La wä mi kɛ yɛn ni ti lo̱k wä lat kɛ cie man dun jiɛk yɛn bia wä. Kɛn yɛn jɛny wiaa luɔk cie man dun mi mi ni tɛmɛ wä cak moc kɛ space kɛn ni ti ni tɔn ni cikɛ ben kä Wulaŋ. Therefore bikɛ force ni ti ŋuan bikɛ ni nuŋ rɛy wec kɛ wä ŋa̱c jɛ mi dan dee jɛ ti kä Nasir ca disarm hali cäŋ dɔ̱ mac kɛ ran naŋ raar kɛ jiɛp. Therefore dee jɛ dɔ̱ŋ ba nyɔk no̱o̱ŋ mɛ mɛ ba rial kä ni gɔaa. Go̱o̱rɛ jɛ mi ti kɛ lɔc ɛmɔ go̱o̱rɛ bi cie muɔr luäk kɛ lia̱a̱ ya wër. Duŋ may wut kɛnɛ ji̱ kɔw dee yɛn ɛmɛt päl cɛ gɔaa pan ɣöö cia kɛn cɛ rɛ mi thil riɛk ci tuɔɔk. Wiaa guam in ba lɔ jek jɔk bia pal diɛn wec. Bi kɛn lɔ jäl bi kɛn lat. Bi diɛn ci cany kɛ diɛn ci waw kɛ diɛn ci jan kɛ diɛn thiɛn kɛ diɛn nuɔr kɔkiɛn bikɛ mit jal. Bikɛ rɔ thiec kɛ ɣöö kɔn banɛ ji̱n ta̱a̱ banɛ rɔ yiɛn kɛ jɛ nɔnɔ. Ɛmɛ tuɔɔk nɛ gaat kɛnɛ mɛnɛ politics kiɛ ci politics. Bikɛ rɔ̱diɛn thiec. Mɛni go̱o̱kiɛn ti thi̱n mɛni ji̱ luɔ̱k kunhkiɛn bi kɛn ɛ jäl bikɛ ruac. Dee yɛn ɛ mɛt pɛlɛ mɛth na gɔaa duɔ̱ɔ̱r. Sometime ɛn mal dialogue. Ɛ ko̱r kɛl mi cua lɔ di dee muɔr win kɛ jɛ thil bloodshed mi ci tuɔɔk. Kɔn go̱rɛ jɛ bi kɔn dialogue bi kɔn a use ŋäc kɔn kɔn nuɔri. Cäŋ rɔm kɛ ni na mi ci may wɔk cäŋ ram rɔm däman wun la mɛt rɔ däman bi ko̱r wä thi̱n kä kɔn wär ŋäc kɔn. Therefore mëë ci tuɔɔk kä ji̱ kɔk pan kɔn go̱rɛ jɛ banɛ lɛl nɛmɛ situation nɛmɛ go̱rɛ banɛ liny gɔaa cɛ go̱rɛ bi kɔn kɛp. Ti yiëë kɔn nhial. Cɛ bi gɔaa kɛ run mu yɛn yɔak busy guamɛ yɛn ga jakä rɔ. Kä cia nɛn thɔŋ mi ci gat man kun tha̱a̱n in ci rɔ̱diɛn woc nɛy ti tɔɔt bɛ jek tɔn kui̱c mi run bɛ ka̱a̱m. Guamɛ kɛ yɛn busy kä rɔ guam mi bi bɛ gat man kun ti bɛ kɛ tiam. Therefore you need to be wise. Kɔn go̱rɛ jɛ bi kɔn cär in a very smart way. Nyɔk yɛn ni diaal in kɔkiɛn tin la White Army. Duŋ mi di yɛn political slogan i̱ tɔ di yɛn mi ci wä yɛn ɛ mɛth. Tämɛ bia wä IO viva bia wä ŋu ci jɛ ram mi dɔ̱diɛn mi lo̱k Gat Macar kiɛ lo̱k IO mi tekɛ party dɔ̱diɛn bi guic ni yɛ la politician. Kiɛ bi guic ni yɛ la Gat Macar. Cɛ bi guic ni nɛ kɛ yɛn civilian ti gaŋ ni rɔ̱dun kɛ dec mi ca ŋiɛc la do̱r kɛl. Ca bä ŋäc ba guic ni jɛ politics. Nyɔk ma advice ni dɔ̱diɛn wee kä yɛn ji̱ may wut. Tɛn yɛn kɛ yɛn ji̱ government. Mɛ lɛt yɛn ɛ mɛ la na nɛn i̱ ciaŋ kɛ kɔn gur kɔn media kɔn diaal. Mɛ lɛt yɛn ɛ cäŋ nin Warrap State in kua Kiir lɛ dap thin ci kɛn ɛ lɛt. Ci kɛn cua bi raar wi̱i̱n ɛ bɛ mi ci kɛn liŋ ci may wak kä Ulaŋ ki may wak kä Nasir ki ca mɛn bok ki ca gaat bok ci kɛn cua bi raar bi kɛn ben wä cuŋ nɛy kɛɛl kɛ kumɛ. Ŋu go̱o̱r ɔ bi yɛn ɛ bi raar kɛ jɛ mun i̱ ciaŋ. Lɛr i̱ ci lɛŋ yɛn ni gan manikun. Ni mɔ cɛ ŋa̱t i̱ ci mɔ gɔaa. At least cɛ ŋui̱ yɛn ɛ politic luɔth riɛm gan manikun kɛ kɔn riɛm kɛl. Kɔr jɛ at least dee yɛn ɛ lɛ guic mi ci kɛn ɔ. Thilɛ mɔ go̱r lɛŋ. Ɛ cäŋ kän yɛn bɛ raar ŋa̱c yɛ gɛ commissioner duŋ Maiwut, ɛ ran government. Mi ka̱n disarm cikɛ mëë ci tuɔɔk kä rɛy lɔɔkä. Ɛ ka̱n jiök jiɛn i̱ dee ŋa̱cni jɛ ni tɔ̱ni kɛ ji̱ kum. Ɛ cäŋ kän yɛn bɛ raar. Ci mɛ kɛn county ni tin kɔ̱kiɛn Rɛy South Sudan wänä county ni tha̱a̱ŋ Nuɔr bä kɛn kɛ bä raar kɛn kɛ lar kɔn ji̱ kumɛ kɛ ci kɔn ji̱ kumɛ wänä kä ji̱ Bahr el Ghazal. Mɛ kɛn kɛ bä raar wänä ŋa̱c kɛ jɛ kɛ ji̱ kumɛ kɛ wänä representative ruac kɛ raan kumɛ. It seem like ci ŋa̱t ci gɔaa lɔŋ di yɛn yɔ bä raar ni ciaŋ bi yɛn ben lar i̱ kɛ kɔn ji̱ kumɛ wi̱i̱ ni bɛ mi tëë riɛk mi tuɔɔk. Thilɛ jɛ ŋu lɛt i̱ ci go̱r yɛn ɔ kɔk tëë mi kɔk yɛn ɛmɔ ŋu. Bä ka kɛ yɛn ji̱ kumɛ kɛ yɛn ji̱ kumɛ nyuɔrä. Kuäärun ŋa̱c jɛ raan kumɛ, therefore bɛ kumɛ bɛ represent. Ba ŋa̱c. Ɛn te tɔ̱ɔ̱n tämɛ la kɛn kɔn affect. Cuan rɔ bi mislead kɔn ci rɔ kaŋ ti na wi̱i̱ni ti go̱o̱l ni mɛ politics. Kɔn mɛ la ri kɔn gaat Nuɔri. Kui̱ kɔn dɛɛ politics kɛn humanity. Mi cuk humanity mi nɛk na kɛ do̱riɛn ci politics. But kɔn a kɔn a ŋi̱eec kɛ kɔ yɛ politics. Ba guur na kɛn a muɔɔr kɛ gat ba yi jiök yɛ politics. Kɔn politician ni Nuɔri, to tell you truth, ca kɔn outsmart kɛ dup ti ŋuan. Ɛn tämɛ cäŋ ɛ jur ci kac raar wecdiɛn, ci mëëdan, dee yɛ moc kɛ example kɛl, te wun cual Dawa Tur Joŋ, cak raan na i̱ wä mëëdan. Mëë jɛ kɛn a Bahr el Ghazal cäŋ mac kɛl kɛn a wäk. Mɛn mi final ci run da̱r lo̱c jɔk. Mi ci wä lony ben bɔ cä yay wä nɛy muɔ̱ɔ̱ŋ cä jiök wä lony mi ci randun bärä rɔ yɛ kon nak yɛ. Nɛy tin ji̱ ma̱a̱r dee ti cik lɔ dak. I̱ randa i̱ ŋut te cä jiök mɛ dee jiök bɛ dee ju ba guɛl rɛy dee kä IO. Cä bi nhɔk. We are too innocent, extremely innocent. Therefore, mi cik nɔmɔ, tëëkɛ diw. Kɔn lam ni humanity kɛnɛ politics lam ni ka daak nɛ. Ci tɛmɛ tha̱a̱ŋ nath, bi jiɛn, ba ci muɔri ba kä bin bok ca lɛr ji̱. Ɛn ɣöö wa ci muɔri bok kä ji̱n ŋa̱th ji̱ kumä. Kä mi ŋa̱th ji̱ kumä dee lar ji̱ dee jiök kɔn tëëkɛ gua̱a̱m mi mun nɛ yɛ bok, gua̱a̱m mi diw nɛ yɛ dee gua̱n tɛɛr dee ti thi̱n. Bi ŋa̱c. Yɔ kua ben wä thiec kɛ raan kɛ guic ɛn ɛ ŋɛth kumɛ jɛ. Bi ku bi ruac ca kui̱c min ci tuɔɔk. Kä yɔ bi kumɛ wä pɛl kɛ information i̱ la gaat do̱r in kɔn ci ruk mat in ɛn ɛ kɛ ji̱ woc. I̱ kɛ ŋa̱t i̱ kumɛ. Ila nɛmɛ mi no̱o̱ŋ ni ti kɔ̱kiɛn ruac i̱ dɔ̱ŋ di yɛn i̱ guic tɛm tha̱a̱ŋ a lar ŋak cieŋ buɔl kä politics wec. Mɛn te thi̱n ci politics go̱rɛ thuɔ̱k ban ŋu jɔc kädi. Ko ruac na ŋa̱c kɛ jɛ ɛn min tuɔɔk kɛ wä yɛ ŋu. Jɔc ɛ nyɔk min dɔ̱diɛn. Min dee lar kɔn Nuäärä tin kɔ̱kiɛn. Ji̱n wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, ji̱n mi rom.